Hello, betsührübo alala kilim arü limatsü thakhiungchoh. Khihni yo lomi shak hanangde kheam kheahshihnü, akhuhde adungto yumükbo. North East India ching adüsoa development arübo block thsüde tüsho thsümünimkhi lang lakheah, tülalashe kheaküa North East India ching all round development thsüde lade Prime Minister Narendra Modi nü thado. Nagaland State ching AFSPA yakzan lakhi hoju khihkamshe police station mahsam chingnü withdraw thsübahchoh. Nagaland State ching Governor appointment thsükhi thiyusheak DPDP binkiu bebuh kilimnü mükheahshihdo. Eastern Nagaland People Organization kilimnü haruk thachoh, Eastern ching lakhi kiutobo ching ULB election mülushihde thado. Uttar Pradesh yo State Forest ching khihkam khüzünü mihtsürü kheak attack thsükhi buh longlong dünjikhi ching aliberü mihtsürü mahsam ngüsahdo. Kheakü hanürümba khihni yo lomi shak akhinü shuthsüde kheam kheahshihchoh. India yo Prime Minister Narendra Modi apinü Sunday nimung haruk thado, adüso lün chinga North East region ching alala arüdokhi tüsho thsümünimkhi lang lakheah tütüshe küyimki khihni shido kheahbanü North East ching all round development thsüde lade thado. Union Home Minister Amit Shah apinü March khinu date 25 nimung haruk mükheahshihdo, PM Narendra Modi led Government of India kilimnü isa North East ching lakhi Nagaland, Assam tüsho Manipur har state mahsam ching disturbing area bo ching AFSPA yakzan lakhi ju decrease thsüpü müledo de thakhi ching Prime Minister Narendra Modi nü responding thsüde tweet thrütdo. Union Home Minister Amit Shah apinü hashe thado, North East India ching kheakü security situation bo ju improvement thsüde lakhi hodenü AFSPA yakzan ju withdraw thsüpü mürün thsüdo de thado. Union Home Minister Amit Shah nü March khinu date 25 nimung haruk mükheahshihbah dunglim Prime Minister Narendra Modi nü api kilim reply jihde tweet ching thrütkhi ju kheakü North East region ching all round development thsüde lakhi ju ngüchoh de thado. Nagaland State ching khihkam April khinu date 1 nimungnü rümbah le küju disturbing area de declare thsübah Armed Force Special Power Act lakheanü police station mahsam chingnü hoju yakzan ju withdraw thsükhi yo Central Government kilimnü application arü khiungkhi yini nimung press release ching Press and Information Bureau kilimnü mükheahshihdo. Isa Nagaland State ching district ahihkhüh ching AFSPA yakzan ha lakheah tütüshe atsübe kam April khinu date 1 nimungnü rümbah isa Nagaland ching 15 police station tüsho seven district chingnü AFSPA yakzan ha ju withdraw thsübah do de thado. Tüsho official sources kilimnü thakhi ju khihkamshe April khinu date 1 nimungnü rümbah le police station mahsam chingnü AFSPA yakzan ha ju withdraw thsüchoh. Songro Police Station in Wokha District, Akuluto Police Station in Zunheboto District tüsho VK Town Police Station in Zunheboto District. Lomi yushak ching thakhi ayannü atsübe kam April khinu date 1 nimung isa Nagaland chingnü har district mahsam chingnü AFSPA yakzan ju completely withdraw thsübah do. Tuensang, Shamator tüsho Tseminyu, aninga lakhi Kohima, Wokha, Mokokchung tüsho Longleng district, har district phüyi ching AFSPA yakzan ha ju chama lang withdraw thsübah kheakü khiungde chama AFSPA yakzan ju lah de thachoh. Nagaland State ching lakhi district teya bokop 18 police station chinga AFSPA yakzan ha ju remove thsübahchoh. Tüsho Central Government kilimnü notification ching mükheahshihkhi ayannü Nagaland State ching lang yungde April khinu date 1 nimungnü rümbah le Manipur State ching lakhi police station phüyi chingnüshe AFSPA yakzan ha ju remove thsüchoh. Assam State ching lang district teya ching AFSPA yakzan ha ju labah de thado. Tüsho adungto thsüde Ministry of Home Affairs kilimnü declare thsükhi notification haruk mükheahshihdo. Isa Nagaland State ching mutuklode district tuku bokop lakhi 16 police station chinga khinu thuruk khiungde disturbing area declare thsüdo de thachoh. Tüsho Home Ministry chingnü bubur notification ching haruk mükheahshihdo. Arunachal State ching lakhi Tirap, Changlang tüsho Longding District ju lang yungde Namsai District bokop lakhi Namsai tüsho Mahadevpura Police Station küju Assam arü lung ching lanü harü district tüsho harü area ching a mutuklode disturbing area ju declare thsüdo de thachoh. Armed Force Special Power Act, AFSPA de thade lakhi ha yakzan ha ju tümü area tümü district ching disturbing area de declare thsübah lanü ju ching Central Paramilitary Force, Central bonungrübonü mihtsürü arambah thiyukhüm tümü mülashe tümü küching thsü lalashe arünü arrest athsübah tüsho arünü tümü thiyukhüm mülalashe mihtsürü kheak thsümünyimbah de thiyukhüm la hoju ayannü kheakü khiungde ha yakzan ju Nagaland, Assam, Manipur tüsho Arunachal Pradesh harü state phüyi ching district khürü ching a kheakü khiungde Armed Force Special Power Act yakzan la. North East state ching lakhi Tripura state ching a AFSPA yakzan ha ju 2015 kam ching completely withdraw thsüdo. Meghalaya state ching 2018 kam ching withdraw thsübah do. Tüsho Mizoram state ching a 1980 kam hareng ching withdraw thsüdo. Harü state mahsam ching a AFSPA yakzan ha müla de thado. PIB press release ching atungdo yusheak harok thado. Union Home Minister Amit Shah apinü thrüta lakhi ju North Eastern state ching security situation improvement thsüde mungtsü tüsho development ching increase thsüde la de thakhi mükheahshihdo. Isa North Eastern state ching 2014 kam ching atrebe thsümütsü dünji darükhi küyimki compare thsükheahbanü 2022 kam ching a 76% reduce thsüdo, amütsan 76% kamkhi lochoh de thado. Hoju nangde küyimki akeakheahbanü isa North Eastern state ching security personnelbo tüsho public mihtsürübo sheda lakhi jushe 90% tüsho 97% kamkhi lochoh de thado. Nagaland state yo governor appointed thsükhi thiyusheak harok mükheahshihdo. Nagaland ching lakhi district alala ching yo District Planning and Development Boardbo MLA nü binkiu thsüde supersession küdang atsüdak khülang lubah küdang ching mülakhi ayannü 2023 to 2024 kam thsungkheaknü governor appointed thsüdo de thado. District alala ching yo MLAsbo yungsho limberübo harünü mürün thsüdo. Dimapur district ching Moatoshi Longkumer, Peren district ching TR Zeliang, Kohima district chingnü Kropol Vitsu, Phek district chingnü KG Kenye, Mokokchung district chingnü Tongpang Ozukum, Zunheboto district chingnü Aikuto Zhimomi, Wokha district chingnü Imadong Yanthan, Mon district chingnü Kongam Konyak, Longleng district chingnü Bongshi Phom, Tuensang district chingnü MD Chuba Jang, Kiphire district chingnü Kipili Sangtam, Noklak district chingnü P Longong, Niuland district chingnü Jacob Zhimomi, Shamator district chingnü Keoshu Yimkhiung, Chümoukedima district chingnü Zale Rio, tüsho Tseminyu district chingnü Jivinga Sip harübonü mürün thsübah le Nagaland governor appointed thsükhi thiyusheak ju Planning and Coordination Department of Nagaland yo channel chingnü Abhijit Sinha, Principal Secretary and Development Commissioner, Government of Nagaland apinü notification ahiudo. The Eastern Nagaland People's Organization yo küdang March khinu date 26 nimung Joint Consultative küdang lubah küdang ching harok mürün thsüdo. Nagaland Municipal Act 2001 ching lakhi ju repeal müthsüchoki a ULB election ju mülude mürün thsükhi mükheahshihdo. ENPO Joint Consultative küdang lukhi küdang ching harok mürün thsüdo de thachoh. Kheakü khülang isa Nagaland ching General Assembly election kim chingshe Ministry of Home Affairs kilimnü müshude alakhi nangde Eastern lomi ching election jushe ludo, thalashe kheakü khiungde tümü agreement ju müthsüde thachoh. Jumonü atsübe kam August khinu date 26 nimung ENPO yakzan thsakham alakhi nangde Frontier Nagaland de kheangde lakhi mümülüjihsho state tüsho central government tümü election arü lalashe ju ching shihcham mülude lakhi nangde ULB election jushe Eastern Nagaland ching mülushihpü mükheahshihdo. Uttar Pradesh tüsho Nepal arü lung ching lakhi forest ching nimung 51 khüzünü mihtsürü kheak attack thsüde lakhi hodenü Nepalrü aliberü mihtsürü mahsam khüzünü nguhsahdo. Thiyusheak ching thakhi ayannü shiünü harok khide mihtsürü kheak attack thsüde lakhi hode Indian forest officials kilimnü arü lung ching lakhi kiulongbo ching kurhangde lashihbah mükheahshihdo. Thiyusheak ching Dudhwa Tiger Reserve yo Deputy Director Ranga Ranjan Tamil Selvan apinü harok thachoh, aliberübo küdükhüh shedonü arünü tümü akyo khikhi mülade forest ching sangyihbah yükhi hode khüzünü arü kheak attack thsüla de thachoh. Tüsho ashemi ju forest alunglim kilometer 1 banü yüzahbah ngüdo de thachoh. Tüsho khüzünü ngusa lakhi aliberü khülang ju 45 years tüsho khülang ju 50 years ane TRT Ratarnakha Sanctuary phünide kiulongrübonü March khinu date 20 nimung ashemi ju ngüdo de mükheahshihdo. Khihni thsungkheaknü lomisheak halang labah, aninga lakhi kim ching lomisheak solo Sunday de hanlang akheam thsüde thamkheahshihchoh. Makshe arü limütsü.